Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere tam kıvamında şahane bir gül reçeli tarifi vermek istiyorum. Bahçeden kokulu güllerden keserek toplayalım. Evet, güllerim hepsini kestim. Bir koca kase gül geldi. Gül yapraklarını tutam tutam kopartıyorum ve dip kısmındaki beyaz kısmını bir makas yardımıyla keserek temizliyorum. Tüm gülleri aynı yöntemle temizleyerek ayrı bir kaba alıyorum. Son güllerimi de keserek temizlemeye devam ediyorum. Beyaz kısımlarını eğer kesmezseniz sert kalır ve reçelinizde acılık yapar. Mutlaka kesmenizi gerekiyor. Evet, gül yapraklarımı temizledikten sonra bol su yardımıyla musluk altında temiz olana kadar yıkıyorum. Ispanak yıkar gibi fazla gül yapraklarını sıkmadan yıkayalım. Gülün yağı ve kokusu suya geçmesin. Evet, en son gül yapraklarımı bir süzgeç üzerine alıyorum ve tekrardan yıkıyorum. Daha sonra gül yapraklarının fazla suyunu süzülmesi için biraz bekliyorum. Gül yapraklarının bir kısmını tepsiye aldım. Üzerine yarım çay bardağı kadar toz şeker, bir tatlı kaşığı dolusu limon tuzumu tuz haline gelene kadar eziyorum. Daha sonra bir kısmını tepsiye döküyorum. Kalanını diğer gül yaprakları için kenara ayırıyorum. Elimizle ovalarak gül yaprakların renginin ve suyunun çıkmasını sağlayalım. Evet, gül yapraklarımı bir kaseye alıyorum. Kalan şekeri ve limon tuzunu ekleyerek ovmaya devam ediyorum. Ve şekeri kalanını ve limon tuzunun kalanını son yapraklara döküyorum ve elimle ovalıyorum. Daha sonra aynı kaba alarak üzerine hava almayacak şekilde kapatıyorum. Buzdolabının alt kısmında 2 gün mayalanmaya bırakıyorum. Gül mayası olmadan gül reçelimizin yapmamız imkansızdır. İlk olarak gül mayamızı hazırlıyoruz. Evet. Üzerine hava almayacak şekilde kapatın ve buzdolabının alt kısmında sebzelik bölümünde 2 gün bırakın.
Toplamda 2 kilo şeker kullandım. 5,5 su bardağı içme suyunu uygun bir tencereye alalım. Suyumuzu kaynaması için ocağın üzerine alalım. Evet, gül mayamız hazır. Kenarda bekletiyorum. Suyumuz kaynadıktan sonra gül mayasını suya atarak 10 dakika haşlamaya bırakalım. Yumuşayana kadar 10-12 dakika kontrol edelim. Kapağını kapatalım. Kısık ateşte gül yaprakları yumuşayana kadar haşlamaya bırakalım. Evet, 10 dakika sonra kontrol ediyorum. Gül yaprakları yumuşamış. Bir süzgeç yardımıyla sudan süzerek ayrı bir kaba alıyorum. Bu sayede reçelin içinde gül yaprakları hırt hırt kalmayacak, yumuşacık, ipek gibi bir lezzete sahip olacak. Çıkan suyuyla ve kokusuyla da şerbet hazırlayacağız. Mis kokulu gül reçeli yapmanın sırrı gül yapraklarının biraz haşlanmasıdır. Ve suyuyla şerbet hazırlayalım. Şekerin hepsini suya katıyoruz. Eriyene kadar karıştıralım. Evet, eridikten sonra kaynamaya bırakalım şerbetimizi. Evet, kaynamaya başlayınca 15 dakika kıvam alana kadar orta ateşte şerbetimizi kaynamaya ve kıvam almaya bırakalım. Üzerine çıkan köpükleri de bir kaşık yardımıyla toplayarak atalım. Evet, ara ara kontrol edelim. 15 dakika sonrasında kıvam testi yapalım. Bir çay tabağını alalım. Eğer kıvam aldıysa gül yapraklarını tekrardan şerbetimizin içine atarak karıştıralım. Ve 15 dakika kıvam alana kadar tekrardan orta ateşte kaynatmaya devam edelim. Evet, 15 dakika sonrasında bir kaşık yardımıyla kıvam kontrolü yapalım. Son damlalar ağır damlamaya başladığında şerbetimiz, reçelimiz kıvam almış demektir. İçine bir çay kaşığı limon tuzu atalım. 2-3 dakika kaynatmaya devam edelim. Evet, kıvam aldıktan sonra reçelimizin altını kapatalım ve kendi halinde soğumaya bırakalım. Evet, soğuduktan sonra kavanozlara alalım reçellerimizi. Evet, kapağını kapatarak
reçellerimizin buzdolabında bir kış boyunca saklayabilirsiniz. Kıvamı, rengi, kokusu şahane oldu. Hiçbir acılık yok. Tam kıvamında muhteşem bir reçel oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi rengi, kıvamı şahane görünüyor. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Afiyet şifa olsun herkese.